Malawi Today. Mu nkhani zikuluzikulu za mtsiku la lero akuti boma lalamula kuti msewu wa Nsanje Marka aumangenso. Kodi nchifukwa chiyani alamula zimenezi? Takhalani pompo kuti mumve tsatanetsatane. Dziko la Zimbabwe lathandiza dziko lino ndi katundu osiyanasiyana yemwe athandizire anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Katunduyu ndi kuphatikizapo 300 tons ya mapira, mafuta ophikira, shuga, mabulangeti komanso matenti mwa zina. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, George Chaponda, yayamikira boma la Zimbabwe kamba kukhala mbali imodzi yothandiza anthu omwe akuvutika kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Zambiri mu ripoti ili. Thandizo la katundu osiyanasiyana yemwe boma la Zimbabwe lapereka kuno ku Malawi likuyembekezeka kuthandiza anthu omwe akhudzidwa kwambiri ndi vuto la ngozi zogwa mwadzidzidzi kamba ka ng'amba komanso madzi osefukira zomwe zinakhuza ntchito za ulimi m'madera ambiri mdziko muno. Kazembe wa dziko la Zimbabwe kuno ku Malawi, Anansi Saungweme, ati dziko lawo labwera ndi thandizoli kamba ka ubale wabwino omwe uli pakati pa dziko lino ndi dziko la Zimbabwe. A Saungweme atsindikanso kuti ubale wa Zimbabwe ndi Malawi ndi olimba kwambiri kamba kuti Zimbabwe kuli anthu oposa 6 million omwe adachoka ku Malawi kukakhazikika mdzikolo. Ndipo nduna yoona ubale wa dziko lino ndi maiko ena, George Chaponda, ayamikira dziko la Zimbabwe kamba ka thandizoli lomwe ati lithandizira anthu ambiri kuyambanso moyo watsopano. Tikupereka zikomo kwambiri kwa president aku Zimbabwe komanso government ya kuma Zimbabwe ndi anthu onse kuti anatiganizira kuti abwere ndi katundu amene tikuona pamene pano iyi, ndiponso tauzidwa kuti katundu wina akubwera. Zikomo. Ubale ndi umenewu, osangonena iyayi koma osachita, koma anthu akuchita ndithu. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna, a Justin Saidi, ati dziko lino likuchita bwino pa nkhani yopeza thandizo lothandizira anthu omwe anakhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, ponena kuti ndalama zokwana 138.4 billion kwacha zothandizira anthu omwe alibe kuthekera kopeza chakudya yapezeka kale, ndipo 4.6 billion kwacha yothandizira anthu omwe avutika ndi madzi osefukira chaka chino yapezekanso mwa ndalama zokwana 8.6 billion kwacha zomwe boma likufuna kupeza. Trust Office, MBC, Lilongwe. Khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yagawa matumba achimanga okwana 1130 olemera 50 kg lililonse kwa mawanja okwana 1130 omwe akhudzidwa ndi njala mu mzindawu. Meya wa mzindawu, a Chiyembekezo Moses, wanena izi pamene amakhazikitsa ndondomeko yogawa chakudya. Chikondi Pompi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Ngati njira imodzi yothandiza maanja omwe alibe chakudya mzinda wa Mzuzu, boma kudzera ku khonsolo ya mzindawu layamba ndondomeko yogawa chimanga ku maanja omwe akhudzidwa ndi njala. Polankhula pokhazikitsa ndondomekoyi, meya wa mzindawu, Chiyembekezo Moses, wachenjeza anthu kuti asamagulitse chimangachi kwa mavenda, ndipo walonjezanso kuti aonetsetsa kuti anthu ovutika okha ndi omwe akulandira chimangachi. Tinachita kafukufuku kuti tione kuti akuvutikitsa ndi angati, ndiye tinapeza mabanja amenewo. Komanso nchifukwa chake mukundiona ndilipo mpano, mwini wake ndifuna ndionetsetse kuti zinthu ziyenda bwanji kuti pasachitike zina zilizonse zachinyengo kapena zachisawawa. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi thandizoli, a Towera Mkolongo, ochokera mdera la Katala 1, ayamikira boma chifukwa cha thandizoli. Tayamika kwambiri ndipo tikuthokoza pachotiganizira boma kuti kunoko tilandire chimanga, koma chinthu chimodzi, kuno ife njala ndi yayikulu kwambiri, anthu ndi ambiri kwambiri, nde pena ndi pena olo talandira chimangachi ukuganizanso nzako kuti imene tili panopo ife titadya, kodi anzathu tiyayika pati? Chifukwa muzi wathu ndi waukulu, anthu ndi ambiri, koma talandira chimanga anthu ochepa kwambiri. Nde chimene chimakhala chodandaulitsa kuti boma lizitikumbukirako nafenso kuti at least aziyesera kuti ukuso kuli anthu tiatumizireko mokwanirako. Ndondomekoyi ikuyembekezeka kuchitika kwa miyezi 3 pomwe boma likhale likuthandiza maanja okhawo omwe alibe chakudya. Boma lachenjeza anthu onse amene apezeka kugulitsa thandizo la chakudya chimene boma likupereka kwa anthu okhudzidwa ndi njala mdziko muno, potsindika kuti lamulo lithana nawo. Mmodzi mwa akuluakulu a muofesi ya mtsogoleri wa dziko lino komanso kabineti, Rashid Mtelera, apereka chenjezoli pamene nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, DoDMA, imapereka thandizo la chakudya ku Luchenza m'boma la Thyolo. Charles Chindongo ndi Yohane Chizomola alemba ripoti ili lomwe akuwerenga Romeo Umali. Amtelera apereka chenjezoli DoDMA itathandiza ena mwa anthu amene akukhudzidwa ndi njala ku Luchenza m'boma la Thyolo. Malinga ndi iwo, lamulo latsopano lothandizira anthu amene akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, la Disaster Risk Management mchingerezi, limaletsa kugulitsa thandizo limene alandira. Awo wangozipalira moto chabe, chifukwa chonena kuti pali malamulo amene amakhudzana ndi kugulitsa katundu oti boma lakupatsani waulere. Ndiye izozo zionetsetsa kuti oterowo malamulo agwire ntchito, koma ndikukhulupirira kuti sitingachite kufika pamenepo. Komanso china chimene angadziwe choti awungoziphera tsogolo lawo, chifukwa ngati angapezeke kuti alandira chakudya chaulere agulitsa, anthu amadziwana, ndiye tidzadziwa kuti uyu, uyu, uyu kuti muthandize amagulitsa, ndiyoti sindingamuthandizenso. Phungu wa derali, yemwenso ni nduna yoona zamalo, Achimwemwe Chipungu, athokoza boma kamba kothandiza anthuwa mwachangu. Iwo apemphanso mabungwe ndi anthu akufuna kwabwino kuti athandize anthu oposa 6000 amene akusowabe thandizo la chakudya pakadali pano. Mwina tingayerekeze anthu okwana 8000 ndi amene ali ovutikisisa. Chotero tikupempha onse akufuna kwabwino kuti atithandizire kutidyesera mtundu wathu kuno ku Luchenza. Lipoti laposachedwapa la Malawi Vulnerability Assessment Committee linasonyeza kuti anthu oposa 4 miliyoni mdziko muno akhala ndi vuto la njala kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha mpakana mwezi wa March chaka chino. Kotero mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, analengeza kuti maboma onse 28 kuphatikizapo mizinda yonse kunagwa ngozi, ndipo anapempha mabungwe, kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti athandizepo. Pali chiyembekezo choti miyoyo ya mawanja 1450 ochokera m'boma la Chikwawa ipita patsogolo atalandira ndalama za mtukula pa khomo kuchokera ku bungwe la Oxfam. Mawanja awa ndi omwe anakhudzidwa ndi zotsatira za namondwe, ndipo banja lililonse lalandira ndalama yokwana 184,000 kwacha kuti agulire chakudya ndi zinthu zina. Chisomo Breki watipatsira ripotili. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Oxfam, Mai Agnes Banda, walangiza mawanja opindulawa kuti agwiritse ntchito ndalamazi moyenerera kuti ziwathandize kuchepetsa njala komanso mavuto ena apabanja. Tikufuna kuti anthu akalandira ndalama imeneyi athe kukagula chakudya, chifukwa chakudyacho nchimene chili chosoweka pakhomo pawo. Motengera ndi kafukufuku, tinaona kuti mmakomo mwawo mulibe chakudya, ndikuti akagule chakudya, komanso ana asakayiwale kuti awathandize kumbali ya chakudya. Komanso tikulimbikitsa kuti makolo asapangitse ana kumajomba ku sukulu chifukwa kuti kuli njala. Ndalama imeneyi akathe kugula chakudya kuti ana azikapezeka kuti apita ku sukulu. Ena mwa anthu omwe alandira thandizoli athokoza bungwe la Oxfam ndipo ati miyoyo yawo isintha. Njala iyi yatikhudza kwambiri pamene tidakhudzidwa ndi madzi osefukira komanso mphepo ya mkuntho. Tidakhala kukhudzidwa kwambiri, ndi apa tingothokoza chifukwa kuti kubwera kwa bungwe la Oxfam ataona ngati yabwera mu nthawi yoyenerera. Zina mwa zolinga za ntchitoyi ndikufuna kuchepetsa kuchita zinthu zoyipa pofuna kupeza thandizo, makamaka atsikana ndi amayi omwe amakhudzidwa kwambiri ndi zotsatira za ng'amba ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chisomo Break, MBC, Chikwawa. Bungwe la Roads Authority likufuna kudziwitsa anthu onse kuti mvula yamphamvu yomwe inagwa dzulo masana yaononga pang'ono mlatho wa Mpasadzi, zomwe zinachititsa kuti galimoto zilephere kudutsapo kwa kanthawi. Chifukwa cha madzi osefukira. Malinga ndi chikalata chomwe bungweli latulutsa, chati kuyambira usiku wa dzulo malowa awatsekulanso mbali imodzi pomwe ntchito yokonza mlathowo ili mkati. Bungweli likuchenjeza anthu kuti azidutsa mosamala pamalopa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Dziko la Zimbabwe lathandiza dziko lino ndi katundu wosiyanasiyana yomwe athandizire anthu omwe anakhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Unduna wa zamtengatenga walamula kampani yomwe inamanga msewu wa Nsanje Malaka kuti igwirenso ntchitoyi. Boma latsindika kuti lichita zotheka kuti ntchito zomanga malo ochitira zamasewero zomwe zinayima azimalize. Wow, matabwa atatenga lako akuoneka bwino kwambiri. Chinsinsi chako chagona pati? Ine timagwiritsa ntchito mankhwala abwino kwambiri othana ndi chiswe, mankhwala a Sheldright, kuti ateteze matabwa anga. Sheldright ali ndi formula yapadera yomwe imalowa ali mkati mwa thabwa nkuteteza kuchiswe ndi tizilombo tonse timene timadya matabwa. Ubwino waukulu ndi woti amateteza kwa nthawi yayitali, ndipo alipo wina wopanda mtundu. Taona, Sheldright amalowa ngati mwenimweni mwa thabwa, koma mankhwala enawa amangokhudza pamwamba basi. Osamatengeka ndi zinthu zotsika mtengo, sankhani Sheldright, chisankho cha mzeru. Sheldright, wabwino kuposa onse. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Zadziwika kuti azimayi ambiri akapita ku banja ali ndi mwana kale, mwana uja kumene banja kuja amakanzunza. Ana aja amakhala kwena kuti akufuna thandizo lathu nthawi ndi nthawi. Mayi amene amadziwa chembere izi zisangapange. Nkumabisa kuti ya ine sindinaberekeko, ine ndine mtsikana, chimenecho. Ndikumugulira uyuyu, uyu ndabereka ndi abambo, zovala zabwino zapamwamba. Uyu ndikungopita kangomukutumulira pakaunjika tima 300, tima 500, nyankhwita zopanda pake. Ndipo zikuchitika, inenso ndili ndi umboni wonse. Mawa nkuja mudzaona zoti ali pabwino uyuyu amene mamunena kuti ndi mwana wa gogoyu. Anga banja kuti lilipo limene mzibambo amamkwatirira chisoni munthu. Ana amene ajawo akumati akamazunzika chonchicha, misozi yawo akupuputa ndi Mulungu. Takulandirani ndipo nkhani zathu zikupitirira. Nduna zamtengatenga ndi zomangamanga a Jappie Mhango yalamula kampani yomwe inamanga msewu wa Nsanje Malaka kuti igwirenso ntchitoyi. Poyankhula atayendera ntchito za chitukuko cha zomangamanga m'maboma a Nsanje ndi Chikwawa, ndunayi yati ndi zodandaulitsa kuti kampaniyi inagwira ntchito yosalimba ndi yosadalirika. Tindi zambiri mu lipotili la Jeffrey Chinawa. Poyankhula atayendera msewu omwe ndi wa makilomita 27, nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga a Jappie Mhango alamula kuti ntchitoyi ayigwirenso chifukwa choti sanayigwire bwino. Ndunayi yalamula akuluakulu aku unduna wawo kuti ayambepo kuika ndondomeko zoonetsetsa kuti kontrakitala yemwe anagwira ntchitoyi abwerenso ndi kugwira ntchitoyi kuyambira pachiyambi. Koma tiyesetsa ndithu motsogozedwa ndi apresident athu kuti zimenezi zitheke. Nkhawa yanga ndi imodzi, msewu umene tamanga posachedwapa kupita kuchoka pano pa boma kupita ku Maraka, msewu umene uja waonongeka kwambiri, ndi msewu umene tamanga kumene. Tiyenda auza akunduna komanso Roads Authority kuti contractor amene adagwira ntchito imeneyo timpange summon, ntchito imeneja ayigwira, akonze msewu uja muno bwino. Ngati afuna bizi kupanga business mdziko muno, kaya ndi wamalawi muno, kaya ndi wobwera, I don't know, koma nkhani yonena kuti msewu uja unankanika, choncho ayenera kuti aonetsetse msewu umeneja umangidwenso, ukonzedwe, ukhale msewu wabwino, chifukwa boma lalowetsa ndalama zochuluka. Atachoka kuyendera msewuwu, ndunayi inayenderanso ntchito yomanga njanji yomwe ikuchokera ku Marka kufika pa Bangula. Ataona ntchitoyi, a Mhango ati boma lili ndi chidwi chapadera chofuna kudzutsanso ntchito za maulendo a njanji mdziko muno. M'mawu ake, mfumu yaikulu Tengani ya mbomali inayamika ndunayi kamba koyika chidwi pofuna kumva mavuto awo pa nkhani ya msewu. Kunoko msewu taudandaula kunena kuti sunamangike mwa standard. Ndi msewu wokhala ngati kuti CM1 iso yayi, komanso kuona kuti wayamba kale kukhala ndi zigamba 4 years isanathe. Nde tinaona kuti ayi, apa pofunika pachitike ntchito ina yonena kuti msewu ukonzedwe. Komanso njanji tadandaula kunena kuti yachedwa, project inayamba 2018, nde timafunisisa kuti pofika lero bwezi tikukamba zonena kuti katundu akutsitsidwa pa boma, komanso tatsala pang'ono kufika Bangula. Ndiye tinapempha anduna kuti mmene alowamo ayesetse kuti project ithamange, kuti tikamafika August, September tinene kuti katundu akufika pa boma. Msewu wa Nsanje Marka komanso njanji ya Marka Nsanje Bangula zimalumikiza maiko a Malawi ndi Mozambique pa nkhani zachuma. Jeffrey Chinawa, MBC, Nsanje. Mu nkhani zamalonda, kampani ya Portland yomwe imapanga simenti yatsekulanso nkhokwe yake yosungiramo simenti ku Kanengo ku Lilongwe, yomwe anayitseka chaka chatha. Mkulu wa kampani a Jiang Alex Liu ati nkhokweyi ayitsekulanso pofuna kupereka simenti wawo mu chigawo chapakati komanso madera ena, kutengera ndi kusowa kwa simenti masiku ambuyomu. Miriam Kaliza wadza ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, mkulu wa kampaniyi a Jiungo Alex Liu ati nyumba yosungiramo simenti idatsekedwa chifukwa chakusowa kwa simenti amene amathera mchigawo chakumwera kokha, ndipo amapezeka kuti sakufika ku chigawo chapakati. Koma akuti pano ndi kutsekedwa kwa fakitale yatsopano ku Balaka ndi kuphatikiza ndi yomwe ilipo kale ku Makata, kampani yawo ili ndi chiyembekezo kuti akwaniritsa kupereka simenti moyenera mzigawo zonse, kuphatikizanso kunja. Nyumba yosungiramo simenti ya ku Kanengo ili ndi malo oti akhoza kusunga simenti osachepera matani 3000, ndipo kampaniyi ikuyembekeza kuthandiza kupezeka kwa simenti nthawi zonse, kuchepetsa nthawi yobweretsera simentiyo, komanso kulimbikitsa dongosolo pogawa simenti kwa makasitomala awo. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu ku Portland Cement a Violet Vilili, ati akudziwa kuti kuchigawo chapakati pali anzawo ena omwe akhala akugulitsa simenti, ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti nawonso apeza danga pa msika. Tikaona kapangidwe kathu ka simenti, tikaphatikiza ma plant athu awiri, tikutha kupanga simenti okwanira 1.1 million metric tons per year. Balaka yokha ikupanga 800,000 tons per year. Tikaona ndi simenti mwina amene anafunidwira kapena amagulidwira chaka chatha, ku kapangidwe kathu ka simenti katha kukwanirisa ndithu kupanga supply dziko lonse. Ndi chifukwa chake ndi kubwera kwa plant ya new one komanso kutsegula kwa depo imeneyi, tilinso ndi chiyembekezo kuti simenti wina tithanso kumamutulusa ku maiko ena, chomwe chili chinthu chopambana kwambiri chomwenso dziko lino lakhala chikuyembekezera, motero kuti supply kapena demand ya simenti sikuti ikhalanso vutoyi. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a za bizinesi ku banki ya National Achifundo Kamwenda ati banki yawo yapanga ubale ndi kampani ya Portland Cement kuti athe kuthandiza makasitomala, komanso kuti bankiyo ithe kupeza njira zolipirira komanso kuperekera ndalama zoyendetsera mabizinesi kwa makasitomala popanda kufuna chikole. Cholinga chake akuti akufuna kupangitsa kuti malonda aziyenda mosavuta komanso kukulitsa mwayi opeza misika. Tikubweretsa capacity kapena tene tikuthekera kwa ma customers athu powapasa ngongole zotsika mtengo komanso ngongole zosafuna chikole, chifukwa tikudziwa zonena kuti kwa ambiri amene, especially Amalawi amene akupanga business imene ya cement, ambiri amakhala kunena kuti mwina alibe mpamba kuti aonjezere azitha kupanga malonda mochulukirapo kuposa kale. So tikunena kuti mukhoza kubwera ku National Bank, tikupasani ngongole kapena credit facilities zotsika mtengo chifukwa chonena kuti you're dealing with Portland, komanso tikunena kuti tichosa chikole chifukwa chonena kuti inuyo mukugwira ntchito ndi a Portland, komanso at the same time tikunena kuti okay, tikupasani kuthekera konena kuti muzitha kulipira ndalama, kupanga transfer ndalama kapenanso kulipira anthu anu antchito popereka ma platform osiyanasiyana amene tili nawo. For example, tili ndi Banknet 360, tili ndi point of sale. Zipangizo zimene zizi anthu amalipira, koma ngati muli pambuyo mukudira muli partnership iyi ndi Portland, tikunena kuti tikupasani at zero pricing. Portland Cement Malawi Limited ndi imodzi mwa kampani zakale zomwe zidakhazikitsidwa zopanga simenti m'Malawi muno. Kampaniyi idakhazikitsidwa mu chaka cha 1956 ndipo mu 2025 kampaniyo yakhazikitsanso fakitale yayikulu yopanga simenti ku Balaka. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula ndi ntchito ya Climate Compatible Growth, CCG, yomwe ikulimbikitsa mgwirizano pa chitukuko cha migodi ndi njira za mphamvu za magetsi zosaononga chilengedwe. Waupi Mwaungulu wafika ndi nkhani yonse. Pa dziko lonse lapansi, maboma akuganiziranso njira zomwe angakulitsire chuma popanda kuonjezera chiopsezo chakusintha kwa nyengo. Imodzi mwa njira zomwe zikukula kwambiri ndi ntchito za climate compatible growth. Malinga ndi Dr Sam Stevenson, katswiri wa kafukufuku ku University ya Cambridge, kwa mayiko monga Malawi, njira ya CCG imapereka mwayi waukulu pogwirizanitsa chitukuko cha migodi ndi mphamvu zosaononga chilengedwe. Dr Stevenson anati mayiko angagwiritse ntchito miyala yofunika kwambiri kuti akulitse chuma chawo, apange ntchito zaluso ndi ukadaulo, apeze ndalama zothandizira kusintha kwa nyengo, komanso kuthandiza kusintha kwa dongosolo la mphamvu za dziko. Pothirirapo ndemanga, a Emmanuel Chimkaka anafotokoza za ubale wa MUST ndi Cambridge University. Ubale wathu a MUST ndi Cambridge ndofunikira kwambiri chifukwa chakuti ife ngati university imene timaphunzitsa zokhudzana ndi migodi, kupanga mine, komanso kuti mwina kugulitsa miyala, tizikwanitsa kuyikapo upangiri wathu ngati anthu oti timakhala kuno ku Malawi amene timamvetsetsa zochitika zathu za Malawi, nkhani yokhudzana ndi chikhalidwe komanso nkhani yokhudzana ndi kumvetsetsa kwathu ngati anthu oti timagwira ntchito ku university. Ndiye chachikulu kwambiri ndi chakuti kupatula kuti timaphunzitsa anthu kugwira ntchito zokumbakumba komanso ma mines, ntchito yayikulu imakhala yokuti tiperekepo upangiri ndi mmene kamvetsetsedwe kathu kali kuno ku Malawi malingana ndi mmene ilili mining yathu kuno ku Malawi. Ndiye chachikulu kwambiri nchakuti ifeyo ngati university tizitha kuthandizira boma kuyikapo ukadaulo wathu mmene tinaphunzirira komanso mmene timaphunzitsira ma students athu kuti tikwanitse kuti cholinga chenicheni cha program yathu zikwaniritsidwe. Achinkaka anafotokozanso kuti kufunikira kwa miyala imeneyi kukukwera pa dziko lonse. Mayiko omwe amayisamalira mwanzeru komanso mokhazikika adzakhala pamalo abwino opindula ndi chuma chobiriwira. Nkhani yaikulu kwambiri ndiyoti pakanali pano ngati Malawi tili ndi miyala ya mitengo yapatali yochuluka. Ndiye chimene tikufuna ndi chakunenazo kuti miyala imeneyi ikakumbidwa, pazitha kukhala pakatikati pa kuikonza miyalayi kuti value yake ikwere. Chachikulu kwambiri ndi chakuti tikwanitse kukumba miyalayi mosamala chilengedwe, komanso chachikulu ndi chakuti miyalayi ikamatuluka kunja kuti ikagulitsidwe, tizikwanitsa kupanga kupeza ndalama momwe muno m'Malawi. Chachikuluso chachimbiri ndichaonera kuti tikufuna kuti tizitha kupanga ma companies athu ku Malawi kunoku amene azitha kusula miyalayi, kuyipangitsa kuti ikhale ya mitengo yokwererapo, kusiyana ndi kuti tizingokumba mmene ilili ndi kuyitumiza kunja. Koma tikufuna kuti boma liyike ma policies okwanira kuti tizitha kuyisungunula miyalayi mdziko muno kuti tipange titumize kunja miyala imene ikhale ndi mitengo yabwino, ndi cholinga choti anthu kumene miyala ikukumbidwa azipindula zintchito komanso azitha kupindula kuzindikira kuti kodi miyalayi imagwira ntchito yotani. Ndi chachikulu kwambiri ngati university ndimene ili ntchito yathu. Iwo anatinso mgwirizano wa kafukufuku watsegula mwayi waukulu wa sayansi ndipo udzapindulira Malawi monga dziko. Kwa mayiko monga Malawi, Climate Compatible Growth imapereka njira yolimbikitsira ndondomeko za chitukuko cha dziko monga Malawi 2063, pomwe ikulimbikitsa kulimba mtima polimbana ndi kusintha kwa nyengo komanso kukonza mwayi wopeza ndalama zothandizira ntchito za nyengo. Malo mwa MBC kuno ku Thyolo, ndine Waupi Mongulu. Mu nkhani za masewero, nduna za masewero a Patricia Wiskes yatsindika kuti unduna wawo uyesetsa kupeza ndalama kudzera ku thumba la zachuma komanso kugwira ntchito limodzi ndi unduna za maboma aang'ono ndi cholinga chomalizitsa ntchito zomangamanga malo ochitira za masewero zomwe zinayima mdziko muno. Ndunayi imayankhula izi itayendera malo ochitira masewero osambira komanso Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Chikonso walemba ripotili. Dziko la Malawi kuchititsa masewero akuluakulu si nkhani yachilendonso. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linachititsa masewero a Region 5 muno mu Africa, kenako mpira wa manja ndi masewero ochuluka osiyanasiyana a m'mayiko kamba ka mabwalo ndi malo apamwamba. Koma pano tsogolo la masewero ena lili pa chiopsezo kamba kuti mabwalo ndi malo ena anatsekedwa ponena kuti sanamalizike, pomwe ena ndi nkhani zachuma. Awatu ndi malo monga ochitira masewero osambira, malo omwe amachititsa mpikisano wa mpira wa manja a Griffin Sayenda, komanso ntchito zina ku bwalo la Civo komwe kutha kuchitikira masewero a ogodeogode. Koma pano ndi boma latsopano, nduna zatsopano, mfundo zatsopano, chidwi chili podzutsanso ntchito za mabwalowa. Nduna za masewero a Patricia Wiskes anayendera malo Aquatic Center ku Area 17 mu mzinda wa Lilongwe komanso Bingu National Stadium ku Area 49. A Wiskes ati malo aquatic akufunikira ndalama pafupifupi 1.5 biliyoni kwacha kuti ayambirenso kugwira ntchito, ndipo anati boma ndi lodzipereka kuti lipititse masewero patsogolo ndipo kuti ntchitozi zipeza ndalama kudzera ku thumba la chuma la chaka chino. Tikuganizira kuti tikhala pansi ndi anzathu a Ministry of Finance komanso unduna oona za maboma ang'onoang'ono, poti tsopano pali dongosolo lonena kuti ma project ngati amene aja tsopano apita ku ma district councils. Nde ife tili ndi chilinganizo chonena kuti tikhale pansi ndi anzathu a Ministry of Finance komanso anzathu wa ku unduna oona za maboma ang'onoang'ono kuti tionetsetse kuti project ija ayike ndalama zokwanira kuti imalizidwe, ndi cholinga chokuti tsopano titsekulire kuti ife Amalawi tiyambe kukwanitsa kukagwiritsa ntchito facilities ija, kukasambirako komanso kupangako masewera ena osiyanasiyana. Pakadali pano chiyembekezo ndi chachikulu kuti boma lidzutsanso malo a zamasewero omwe anafa kapena ntchito zawo zinayima, zomwe zili ndi kuthekera kokweza mbendera ya dziko la Malawi ndi kubweretsa chuma ku dziko. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano.